بسم الله الرحمن الرحيم. دونك لا بارتي اللي غنشرحوها اليوم ولا لو بروبليم اللي غنحلوه هو تابع لو شابيتر 3 انتيتولي لي ماشين تيرميك دي تيرم. دونك شفنا سابقا في لو شابيتر 3 بيان سور دو تيب دو موتور، لي موتور à allumage commandé بين قوسين لي موتور à essence. شفنا لو كا دو سيكل دو بودروشاس لو موتور دوتو، شفنا في الدرس وحلينا بروبليم. شفنا ايضا لي موتور à allumage par compression. دونك اليوم غنشوفوا لو موتور ديزل اللي هو تابع لو دوزيام تيب اللي ذكرته دركا لي allumage par compression، c'est-à-dire l'inflammation تصرى بلا كومبريسيون. دونك حكيت عليه في الدرس لي موتور عندك كيفاش كومون يفونكسيون. l'air والغازويل ولا لو كاربيرون ils sont admis séparément في la cylindrée donc dans deux compartiments différents. معناتها l'air يدخل وحده، الغازويل وحده. l'air il va être porté à une très haute pression, c'est cette pression qui va causer donc la combustion. donc je vais lire tout d'abord le problème في نفس الوقت عاد نحاول نترجمه بالعربية. Donc, dans les moteurs diesel actuels à vitesse de rotation élevée, le cycle décrit par l'air est celui représenté sur la figure ci-dessous dans le diagramme de Clapeyron. Donc, le problème هذا en principe كامل عندكم تحطوا حداكم وتتبعوني. Donc, le cycle, c'est le cycle de Clapeyron, donc cycle à deux dimensions. Donc, l'axe des ordonnées, vous avez la pression, l'axe des abscisses, le volume. Donc, tu vois le cycle. Après la phase d'admission de 1' à 1, 1' à 1. Je mets à l'admission, on a استقبال, des marhalat استقبال الغازات. Donc, on a c'est spécialement où un gaz, c'est l'air. L'air subit une compression isentropique. Donc, la phase d'admission est 1' à 1. درناها en pointillé وعلا je réponds parce que شفنا في الدرس باللي كون نبداو لو سيكل تاعنا من 1' ونكمل ونرجع ندير الدوره نتاعي من 1' 1 2 3 4 5 1 حتى ل 1'. لو سيكل هنا الي لو سيستم تاعنا est un système thermodynamique ouvert. والدراسه نتاعنا تخص لو سيستم فيرمي. Donc, je vous lis le système fermé. Donc, نحيو la phase d'admission اللي en pointillé. Donc, on va considérer le système fermé. Donc, من 1 حتى ونرجع بالدورة نتاعي حتى ل 1. Donc, après la phase d'admission de 1' à 1, l'air subit une compression isentropique de 1 à 2. Compression isentropique, c'est quoi? C'est une compression adiabatique réversible. Donc, عليها isentropique. وشرحتوا عليه درنا l'hypothèse تاع l'isentropique في الدرس. Donc, après l'injection du carburant en deux, la combustion s'effectue d'abord de façon isochore. Donc, هنا صرنا la compression تاع l'air. Donc, de 2, 3, 4 هنا تصرى la combustion. تصرى mais par deux étapes. Donc, la combustion s'effectue d'abord de façon isochore. Comme tu vois, la transformation est isochore, donc volume constant. Puis se poursuit de façon isobare, 3 à 4. La phase combustion est suivie d'une détente isentropique. Une détente تمدد isentropique réversible adiabatique de 4 à 5. Puis d'une phase d'échappement isochore de 5 ans. Donc, بعد التمدد من في 5 زيد يتمدد ثاني ينخفض الضغط وهنا تصل لا فاز ديشابمون ولا لا فاز دو اوفولمون دي غاز. ومن بعد يخرجوا لي غاز برولي من 1 حتى 1'. دونك الاوفولمون يزبر دو 1 à 1'. La pression en 1, شوفوا ال 1 le point 1 est 1 bar et la température est de 193 Kelvin. La pression maximale, le point maximal, la pression maximale est 65 bars, voilà, l'isobar. Et la température maximale, bien sûr, tu vois, elle est en 4, est de 2173 Kelvin. On suppose que l'air est un gaz parfait diatomique. نفرض أن الهواء هو غاز مثالي diatomique. Donc, راك فهمتوا واش معناتها؟ Donc, comme l'hydrogène, H2, l'oxygène, c'est des gaz diatomiques. On suppose. Et on appelle alpha V
le rapport volumétrique de compression. النسبة هذه عرفناها في الدرس. المعامل هذا حكينا عليه، ما هو إلا تعبيرا هو V1 sur V2. شحال مرة ضغط V1 sur V2 égale à 19. معناتها V1 يساوي 19 من V2. شوفوا كيفاه. Donc, la question 1, exprimer en fonction de gamma et des différentes températures l'efficacité E, ou là beaucoup plus pour le rendement. L'efficacité, pardon, d'une façon générale pour toutes les machines, qu'elles soient motrices ou la réceptrice. Les motrices, on a le moteur. Les machines réceptrices, on a le réfrigérateur, sinon la pompe à chaleur. وقلنا d'une façon générale في الدرس انا قلت l'efficacité, mais ميزت pour le moteur نقولوا beaucoup plus le rendement. Pour le réfrigérateur نقولوا l'efficacité E, et pour la pompe à chaleur اللي هو le coefficient de performance, le COP. L'essentiel. Mais يهمش هنا la définition تبقى la même pour chaque machine. La deuxième question, calculer T2, T3 et T5. Donc تلاحظوا في المعطيات عطاكم T1 وعطاكم je pense bien T4. OK. Donc يبقى لنا les autres températures, donc les points 2, 3 et 5. On déduire la valeur de E. نستنتجوا بعد ما عطيتو العبارة تاع المردود نستنتجوا عبارة هذا المردود. 3. Déterminer le transfert thermique QC اللي هو Q chaude بالرموز قلنا في الدرس reçu par une masse d'air d'1 kg. Donc الكتلة تاع الهواء اللي نخدموا بها هي 1 kg lors de la combustion de 2 à 4. ترجعوا ديما le diagramme de Clapeyron toujours. 4. Déterminer le transfert thermique QF اللي هو Q froide fourni par une masse d'air d'1 kg lors de l'évolution de 5 à 1. 5. Déterminer le travail W fourni جيبوا العمل par une masse d'air. Donc c'est un moteur, donc il fournit un travail d'1 kg autour d'un cycle. Les données attaquent la masse molaire de l'air, il y a 29 grammes mol moins 1, l'essentiel. On va voir. Donc, la solution du problème, le voici. Donc, عاودت رسمت le diagramme de Clapeyron. Puis, le système de coordonnées, il y a 2 dimensions, donc PV. Donc, voilà. La première question était de calculer le rendement, sinon l'efficacité. Donc, le rendement ou l'efficacité, c'est quoi? C'est l'énergie, ce qu'on veut obtenir de la machine, l'énergie qu'on dépense pour l'obtenir. Qu'est-ce qu'on veut du moteur? On veut qu'il nous fournisse un travail. يعطينا عمل. وحنا واش غنخسروا عليه؟ نعطوه Q. Donc, بالنسبة le moteur, le système تاعنا, il reçoit. Donc, Q reçu ولا هي le Q chaude. Le signe moins هذا وعلاه parce que c'est un travail fourni, donc il est supposé négatif, donc le rendement c'est une quantité positive. L'essentiel. Donc قبل باش نحسبوا المردود هذا ولا l'efficacité هذه لازم نعرف هذه ولازم نعرف هذه. C'est normal. Donc أول حاجة نبدأ بها باش نعرف وراهي les chaleurs reçues بالنسبة للموتور تاعنا. قلت لكم في الدرس il faut toujours faire un petit schéma pour représenter le moteur, sinon le réfrigérateur, sinon إذا كانت عندكم une pompe. في الفeuille de brouillon, vous schématisez هكذا تعرفوا les énergies reçues ou la fournies, التبادلات الحرارية. OK. Donc, on va analyser transformation par transformation. نبداو اللي هو التحليل تاع التحولات هذه. من 1 2 دونك سي نورمال ما نعاودش نشرح انا الدرس هنا راني قلت اون كونسيدير لو سيكل فيرمي دونك غنبدا من 1 ونرجع لل 1 من لا ترانسفورماسيون 1 2 c'est une transformation par hypothèse isentropique adiabatique réversible. Là il n'y a pas d'échange avec l'extérieur, donc Q égale à 0, il n'y a pas d'échange de chaleur, donc Q1 2 égale à 0. 2 3 de 3 c'est une isochore. Pour l'isochore on طبق le premier principe. Le premier principe je يقول la variation d'énergie interne égale à la chaleur plus le travail. بما انه isochore il n'y a pas de travail est nul, donc W de 3 est nul, donc delta U de 3 تؤول إلى Q de 3. Or c'est un gaz parfait, on considère l'air c'est un gaz parfait, donc delta U تساوي pour le gaz parfait qui obéit à la loi
la première loi de Joule, donc il dépend de la température seulement. Donc العبارة نتاعها دلتا U يساوي CV T3 moins T2. تلاحظوا في le diagramme de Clapeyron باللي T3 أكبر من T2, donc c'est une quantité positive. نيه 3,4 isobars, donc سميها أنا سميتهم هكذا Q34. donc تلاحظوا pour les fonctions d'état les indices ندير واحدة لتحت وواحدة لفوق. les fonctions ماهمش les quantités اللي ماهمش fonction d'état كيما la chaleur وكيما العمل ندير les indices لتحت. donc 3,4 سميت أنا 34. donc Q34 تساوي دلتا H 3,4. وعلاه c'est une variation d'enthalpie parce que la transformation 3,4 c'est une isobare. وقلنا باللي le premier principe de conservation d'énergie qui نطبقوه هنايا pour transformation isobare la variation d'enthalpie ما هي إلا la chaleur échangée dans cette transformation. donc من الأحسن ولي باش نستعمل U تجيني طويلة نستعمل هنا la variation d'enthalpie. بما أنه نعرفوا حنا la variation d'enthalpie pour un gaz parfait تساوي directement CP T4 moins T3 parce qu'il obéit à la deuxième loi de Joule. l'enthalpie تتعلق بلا température seulement. تلاحظوا أيضا هنا T4 أكبر من T3 هاك نشوفوا فيها هنا. donc c'est une quantité positive. donc تلاحظوا هنا بلا chaleur عندي deux chaleurs positives هنا وهنا. donc معليش نمشي بالعقل. la transformation 4,5 c'est une transformation isentropique, donc automatiquement كما اللي قبلها la chaleur échangée est nulle. Q45 nul. La transformation 5,1 c'est une isochore, donc directement le travail ما كانش. donc la quantité de chaleur échangée ما هي إلا la variation d'énergie interne في la transformation هذه واللي تتعلق بلا température فقط وتساوي CV, donc الفينال ناقص l'initial. تلاحظوا باللي T1 elle est inférieure, donc هذه c'est une quantité négative سالبة. donc الآن بالاناليز تاعي نبدا ندير الاستنتاجات نتاعي. donc بالنسبة للموتور il fournit un travail, donc W est négatif ou il reçoit une chaleur. donc la chaleur reçue c'est une quantité positive, donc نروح les chaleurs اللي راهم positive. وين كاينين عندي؟ كاينين في ال 23 Q23 وعندي Q34. donc هادو دو chaleur positive, donc عاد نجمعهم. donc هذه هي الكي شود نتاعي. donc le transfert thermique reçu c'est Q23 et Q34. donc هذه هي الكي شود. فوالا الان W ما عنديش، ما كيفاش نعبر عليه؟ نعبر عليه بدلالة لو بروميي برانسيب، أي بتطبيق لو بروميي برانسيب. واش يقول؟ لو بروميي برانسيب يقول au cours d'un cycle delta U du cycle واش تساوي؟ تساوي لو travail du cycle plus les chaleurs échangées في لو cycle هذا. donc بما أنه c'est un cycle, donc la variation d'énergie interne est nulle parce que c'est une fonction d'état. donc Q23 ou Q34 راهم عندي، Q51 عندي، donc W باسكو ما عنديش غنتخلص منه بدلالة لي شالور. donc نروح نعبر على E بدلالة W يساوي موان لا كونتيتي هذه اللي حسبتها ديجا سابقا. donc نعاود نكتب ليفيكاسيتي سينو لو روندمون بالتعريف هذا. فوالا donc كي نقسم على هذه ها واش يبقى لي ليفيكاسيتي تساوي 1 plus CV T1 moins T5 plus CV. donc or on sait que كون نخرج CV نخرج CV عامل مشترك هنا وهنا CV différent de 0 sachant que CP sur CV c'est gamma إلى آخره. donc نلقاو المردود أو l'efficacité تساوي 1 plus T1 moins T5, T3 moins T2, plus gamma T4 moins T3. Gamma, c'est pour l'air qui est considéré comme un gaz dit atomique. On a fait le قيمة تاعها. donc هذا هو المطلوب كان هات عبارة المردود أو l'efficacité هذه بدلالة ماذا؟ بدلالة les températures نشوف فيهم كامل 1 2 3 4 5 et gamma. donc ça y est جاوبنا على السؤال الأول. La deuxième question, calculer les températures T2, T3, T5. هنا نبداو وحدة. donc je vais calculer tout d'abord la température T2. ديما كما قلت نرجع le diagramme تاعي. donc la température 1 عندي donc les coordonnées تاع 1 le point 1 عندي. Le 1, 2, c'est une isentropique, c'est une adiabatique réversible. Donc, je peux utiliser les équations de Laplace.
دونك كان ايكواسيون نستعمل اللي فيه من لي فوليوم خير وعلاه باسكو عطاني لو رابور فوليوميتريك اللي هو V1 sur V2. دونك عندي في ليطا initial T1 V1 وفي الاخر T2 V2. دونك عندي ليكواسيون دو لا بلاس T1 V1 غاما موان 1 يساوي T2 V2 غاما موان 1. دونك تلاحظوا بلي T1 عندي V1 عندي دونك و لو رابور V1 sur V2 عندي يساوي 19. دونك ديريكتومون هنا سي تري سامبل. اوكي والغاما بما انه سي ان غاز دياتوميك سي 1,4. فوالا نلقاو تي 2 951 كلفين. فوالا باش نجيبو تي 3 تي 3 نروحو لا ترانسفورماسيون 2 et 3 2 et 3 نروحو لا ترانسفورماسيون باش نجيب 3 نروحو لا ترانسفورماسيون 2 et 3. دونك في 2 و 3 لا بروميير ايكواسيون اللي نكتبها تجي في بالي l'équation de conservation de la matière. C'est le même nombre de moles qui est mis en jeu. Donc واش تقول NR la quantité si vous voulez NR واش تساوي P3 V3 sur T3 وهي ايضا في le deuxième point P2 V2 sur T2. بما انها ايزوكور دونك سي لو ميم V3 تساوي V2 نلحق ليكواسيون هذه T3 تساوي T2 P3 sur P2. لو كان نشوف نطلع لفوق شويه نشوف اللي ما عنديش عندي البي 3 بس ما عنديش البي 2 هنايا. نشوف بلي ما عنديش البي 2. كيفاش نجيب البي 2؟ سي تري سامبل. نرجع ليزونتروبيك ال 1 2 نرجع ل 1 2 قلت لكم ديما لا ترانسفورماسيون ايزونتروبيك يسوفي تعرف متغير وحده او اون سول فاريابل نقدر نجيب توت لي زوتر فاريابل. وهنا دونك غنجيب بها بي 2. طبق فاسيلمون بين ال 1 و 2 ليزونتروبيك 1 2 P1 V1 غاما يساوي P2 V2 غاما. علما عنده P1 دوك عندي لو رابور V1 sur V2 خرجت فاسيلمون P2. اون فوا خرجت P2 نعوضه هنا باش نجيب T3 نجيب T3. فوالا فوالا راني سنة فوالا دونك T3 هاش تساوي اوكي عوضت T3 لقيناها 1002 كلفين. دونك تشوفيها معقوله بالنسبه ل T4 راهي معقوله. دونك الان باش نجيب قد نجيب لا تمبيراتور على ما اظن 5 وي باسكو T4 عطاها لي. دونك نروح لا ترانسفورماسيون 4 5 هنا عندي لي بريسيون نشوف نستعمل لي بريسيون ونشوف. دونك باسكو عندي P4 عندي T4 P4 فوالا تساوي T5 P5 بالاس هنايا غاما هنا 1 موان غاما الى اخره. هذه سي لا اون دي ريلاسيون دو ماكسويل اون تيرم دو تمبيراتور اي بريسيون. دونك تلاحظوا هنا على واش نحوس على T5 بصح T5 ما عنديش البي 5 ثاني ما عنديش البي 5 دونك لازمتني. دونك تلاحظوا هنا في المعادله عندي دو انكونيو تي 5 والبي 5 دونك il me faut j'ai deux inconnus donc il me faut deux équations. منين نجيبهم؟ لا بروميير ايكواسيون ايفيدونت المعقوله تجي للاذهان تاعنا كامل هي لا كونسيرفاسيون دو لا ماتيير. نديرها بين ال 1 و 5 باسكو ال 1 عندي توت لي دوني. دونك عندي بال 1 و 5 عندي ان ار تساوي بي 1 في 1 سور تي 1 وهي نفسها بي 5 في 5 سور تي 5. دونك هنا لا دوزيام ايكواسيون منين نجيبها؟ لا دوزيام ايكواسيون هذه هي لا دوزيام ايكواسيون هذه الاولى هذه الثانيه. عندي دوز ايكواسيون هذه وهذه هذه وهذه. فوالا دونك جي deux équations à deux inconnus. les inconnus هما T5 و P5. حلوهم باي طريقه ليسونسيال. مثلا انا واش درت هنا نتخلص من P5 نجيب P5 منا ونجيب P5 منا. فوالا P5 من لهنايا وجبت P5 من لهنايا. فوالا تعاودوا لي كالكول سي تري سامبل اون تروف T5 تساوي بالطريقه هذه. دونك نتوما يلفو غفير لي كالكول بيان سور سي تري سامبل ماهيش حاجه صعيبه. دونك تلقاو با ابليكاسيون دونك تيست نيميريك T5 كيسقال 912 كلفين. دونك اونفان جبنا توت لي تمبيراتور دونك T2 T3 T5 ال1 لا تمبيراتور 1 et T4 معطات. واخيرا نكتب العباره تاع او ونعاود نحسب او ولا المردود لقيناه 0.63 اللي بيان سور سون زونيتي.
دونك فوالا طلب منا اخيرا لو ترانسفير تيرميك كي شود. دونك كي شود واش قلنا سابقا، كي شود بما انه سي ان موتور il reçoit la chaleur. دونك لا شالور على بالكم كيفاش تجي، سي بار كومبوستيون بعمليه الاحتراق. دونك في اي طور في لا فاز 2 3 اي 3 4 لقينا باسكو قبل في التحليل تاعنا لقيناهم كميات موجبه، وهذه هي العباره تاعهم سابقا. بما انه هنا عندكم الان toutes les températures donc vous pouvez facilement calculer CV و CP. généralement نستعمل العلاقه هذه NR غاما موان 1 وهذه. تلاحظوا باللي كاين لو نومبر دو مول وانا ما عنديش لو نومبر دو مول. دونك شو دوا لو كالكولي تو دابور. لو ان واش يساوي؟ تعريف النومبر دو مول سي لا ماس دو لير sur la masse molaire. حنا عندنا 1 كيلوغرام. Donc c'est 1000 grammes sur 29 grammes تعطينا le nombre de mol. Le nombre de mol اللي قاعد يحترق اللي هو donc كي شود. نعوض في كي شود باسكو هنايا هاو القيم تاع السي في والسي بي. ما تنساوش سي ان غاز دي اتوميك. بما انه دي اتوميك سي في تاعو سي 5 دومي دو ان ار، سي بي 7 دومي دو ان ار. لو كان جا مونو اتوميك هنا تولي 3 دومي وهنا تولي 5 دومي. دونك حوايج هاد كامل شفناهم في الدرس. دونك فوالا حسبنا كي شود لقيناها 1212 كيلو جول. دونك بلي دوني اللي عندنا طلب منا ايضا كي فرواد سي لا شالور ريجوتي. دونك كي فرواد واش تساوي بالتحليل نتاعنا؟ هي الحراره السالبه. نرجعوا قبل، تحبوا ترجعوا للفوق. هي الحراره لقيناها السالبه. وين لقيناها سالبه؟ هنا في السيكونتايا، في 5 ولا سيكونتايا. دونك فوالا دونك الكي فرواد ها هي في الكي 5 دونك كي 5 عطينا العباره تاعها اللي هي سي في تي مونتي 5. نعوض برك هذا مكان نلقى كي فرواد بيان سور نلقاها سالبه موان 444 كيلو جول. واخيرا طلب منا لو ترافاي فورني او ميليو اكستيريور. ما هو العمل الذي اعطاه المحرك؟ العمل دابري لو بروميير برانسيب يساوي موان كي شود موان كي فرواد. Voilà, on remplace l'application numérique. Bien sûr, on a le parce que c'est un travail fourni. Voilà, هذا بالنسبة للبروبلème هذا اللي هو le moteur diesel à double combustion. وعلاه double combustion si on le compare مع le moteur de baudre-chasse. donc زادت هذه ليزوبار، هذه اللي زايدة. donc عندنا دو ترانسفورماسيون تصرى فيهم هنايا لا combustion. دونك الفرق كما قلت في الدرس بين هذا و لو موتور دو بودرو شاس ولا لو سيكل دو بودرو شاس ولا لو موتور دوتو سي كو هذا الهواء دونك يستقبل في بيت غير بيت الكاربيرون. دونك نطلعوا لا بريسيون ومن بعد يمتزج بالو كاربيرون. الوغ كو في لو موتور ا ايسونس، لو موتور ا ايسونس لي موتور ا ايسونس سي ديفيرون. دونك اون كونسيدير كامل لو كاربيرون اللي هو ليسونس تاعنا مع الهواء او كل كامل نستقبلوا جميع ونسميهم كامل نعتبرهم غاز واحد اللي هو غاز بارفي، ونعتبرهم لي زاسيميل كامل ا دو لير هواء. هذا هو الفرق. دونك وحكينا قبل على الامتيازات تاع الموتور ديزل باللي هنا لو تو دو كومبريسيون نلحقوا حتى 19 alors que fait les machines les moteurs de à combustion donc ou la essence, il ne faut pas dépasser 10, etc. Voilà, je termine là.